Ay, laklakayan kayon, ngam da tao pa'y lati mangilaba iti kawusyo. Anyaman ti pagmurmuryutan yun ayan anang. Di ka pa'y langamin mga sawa, buyeng. Tapno adda para labam ken para luto iti kanam. Nagmayat ket ti kastabyag mon. Agbulak-bulla ang ti pagalistuam. Di kay kadisumanir mo nanang. Gagangay na ta baruak ket nga road. Wen ngam bumaketak meten buyeng. Jakun kabailan ti aglaba iti adok. Tanasakit meten iti saka, siket ken imak. Iso ang mga sawa ka man laengan. Wala nang, di kay madanagan tayo nakagbirok iti asawagaw. Sige, inakaon. Tamapan ka man nagbulak-bulan, buyeng. Inak nga rod agbirok iti asawag. Bigbigat nga agsersermon kayo, nanang. Ay narita anak ko, maistresak iti kabsat mo ani buyeng. Nakaro ti kinasadot na. Jay laag bulak-bulan ti pagalistuan na. Awan mo dengdenggan na pa magbaga. Ngarod kanayon ko abagbagaan. Ngamawan mo't dengdenggan na apulos. Ibagbagak pa yun ang mga sawa ko man. Tanay, lumakayon. Kasano ang mga sawang ay, kat di nan sama mo tagaram. At damot cellphone na anak ko. Di iso kumati o saran na nga agaram. Ay no pasaray ibati na ti cellphone na ijibalay. No sumurot kinila kay kong agbiyahe. Kasano ngay nga agaram kawan samot asum na iti babae. Ay, anya nga taaya ti pamayak iti dayje akabsat yu anak ko. Bumagon kaditan buyeng ta sikaman ti mapan agpastor. Jak kabalan ti magna ta simrumanan ti arthritis ka anak ka. Masadutak. Masakit ti ulok tatang. Kasano adi agsakit ta ulom buyeng. Ket nahang over ka manen. Kastala kanayo nun teraramidam. Di ka pa'y tumulungan iti trabaho. Nagaduman nga ibagbagayon nanang. Nakayo man lang ti mapanagpastor ta maturugak pa'y. Nasakit na talaga ti ulok. Oray kamutin buyeng. Di kalagnak nakam. Kastamlatan iti agnanayawn. Aglaklakay ka akasta. Ay, di kalagbain. Nanang, apay ada kayo tinapan nagiwayway itinwang? Ayan ni buying aya. At dayje balay mayat ti tuturugan na. Agatritis mo't ni tatangyaw. Na, anyat urasan maturog pala ni buyeng. Nahang over manen Iso nagrigat amariing. Itultulok yun to mga mintikasta. Ay, agruam ungtan yung amin nanang. Ay na anak ko, maumaakmet nga rod. Dinak mula dengdenggen. Makabannog ti sumanermon. Nanang, anda ka di pa di siyempo aginatang yaw? Naibusan. Apay, agtrab-trabaho kamat, ta sumursurot kamat nga aghel-helper kin ni bayaw mo iti biyahe na. Ngam apay adi ka makagatang iti syampom. Awan nga rin, naibusan idirabe iti kwartak. Nainom ko amin na. Ay katanusam nga rod ati saan nga agsyampo, tawan mo't gayam kwartam. Bakit? Apay ngay, di mo't agawi dun ni buyeng. Kunamot ni Rita nga dakano dimagasan na abarkada na ijay daya idinalpas ti biyahe na. Kastaya. Makapadanag mo't di tao. Ay nalakay, di ka madanagan. Talakayin abaro di anak mo. Saanan nga ubing abasay. Uban mat ka di nungay na bartak manay. Tila tinurturunan. Saan? Tadda ka no ijay balay ti barkada na. No kasta, di pa nagawid ni buyeng nanang. Ay, saan pa yung araw anak ko? Umuumyan siguro na balay ti barkada na. Tay sumakan no ti kanayo na pagdagasan na. Tunggal malpas ti biyahe da kinilakay ko. Di na pa'y lang arod alaan dagiti kawas na. Tagyanan ijay, no kasta ti kayat na. Lay bagmantal na kalagip ka nagawid buyeng. Wala tatang. Ayan ni nanang. Adda di talikod ti balay. Agpakpakan iti manawk. Apay di nanang mao. Adalay bagak tatang. Nanang,
Bumulod ak man iti kwartayaw. Apay, katadamot sweldo manak ko. Apay nga agbulod ka pay laang pangusaram. Naibayad ko iti utang ko ti sweldok. Bumulod ak ko may iti kwartayaw, tapang allowance ko lang. Isublik tumat lang, no sweldoan nak man ni bayaw. Na, ay kat sigurado nga isublimot laang anak ko. Tanay, kakaiso na laang an anabat-bati akwartak dayjay. Una nang, di kay kadi madanagan. Nanang, adamot ibagbagada nga arman ni Buying. Asino kumangay day ta anak ko. Jak mga rodam mo. Jak mo nakit-kita. Nangagkulaang nanang. Ay kat nasaya at ano kasta. Tapno mga asawa mo't ni Buying anak ko. Wen nga rod tapno anda kumamangan anawa ken kuana. Buying, asino nga ijay ar-armom ijay daya. Adamot ibagbagada nga ar-armom ijay. Anya mo dahil nga bagbagayon nanang. Awan mo tarar mo kajay. Kat isumot ti imbagada kanyak. Patpatsin niyo mo. Adaya, awan nanang. Bakay, apay agpaiso aya, nga da bambantayan ni Buying ijay daya. Jakam mo tay di na magkukot awan ko na namag. Kuna damit na dahil kanot ni subli-subyan na ijay. Jay sabsabungan na babae. Ay, jakam mo lakay, nuan niya ti pudno. Tawan mo ti aminin na. Kaya kasta, na mga no istoryada lang nga raw, bakit? Nagawid ka din ni Buying nanang? At damot itay, ngam idinalpas anagdigos, pimanaw manen. Ay, kastaya. Ay, adda ngamin na ibaga nila kay kanyak nanang. Idinagbiyahe da kano, adda dinagas ni Buying a babae. Kat nakilugan ka dakwada. Anya, ay pudno nga rod nga addan nubya na. Uwin nga rod. Ka nasaya at ano agpahiso nanang. Sindong, addan samot ten nubya ni Buying. Paikit na sayat mo't atap no mga sawan. Kay kayat ka no mga sawan jay anak ta. Wan nga rod basta nasaya at ti ugali na at ti asawaan na. Saan asa daw? Kantay na singpot ko ma. Ay, wan nga ron Uray saan napintas. Basta nasingpot. Anya, bakit? Wan alakay. An-anum tinapintas, no sadot ken bastos mag. Uray agba aklatan, no kastan tumot laeng ti maasawa na, lakay. Birthday jay kaanakam no bigat boyeng. Agpasken ka na da manang mo. Ipasyarbon tumat tayo nobyam atap no maam-am mo mimait. Awisam no agpasken da manang mo. Adaya, awan mo't nobyak tatang. Asino aya tinangidandanon kada kayo tinay ta adamag? Apay aya ngay libak mo pay laang. Ibagam ka din tagpay sa wanak ka. Awan mo't dakes na. Pakaragsakan mikat di ano adan nobyam anak ka. Basta awan nobyak tatang, awan. Iliblibak mo't ni ading mo nga addan nubya na Rita. Baybayan nyo ngamin ananang. Di yo apuraan namang yamam mo itinobya na. Tagdisnudon tumula ang dayjay. Kaya't mimatlaang ama-amuan ti agpayso anak ko. Tano bilang pudno day di adamag. Pakaragsakan milaunay. Adda nga rod nobyanan, nga miliblibak na. Saan pa siguro ang nakasagana Mga alaala siguro iti timing. Manang, mangisupot akman iti adobo kan dinakdakan na nabati iti sagana yaw. Aga mga lakalatta dita na buyeng. Kandi mon isupot. Ikargam latta dita platon. Saan manang, isupot ka? Na, pangipan na maya. Ape masapul nga isupot mo ka nagasidag mo ti balayo. Kwa, balunag iti ayan ti barkada kigidaya manang. Aya, aga ala, mga lakalatta ditan. Apay, napanan ni ading mo katrabiin, Rita. Mapangkano ijidaya. Ijayan ti barkada na nanang. Kasla nagbalkot pa'y iti masida.
Uwan nga ron. Nang isupot iti adobo kan dinakdakan na si Daanda kano ijay. Si Daanda, wano pulutanan damanan. Inuman nga tan ti aramiden ng jay adem. Nay, ada ka mabuyeng barok. Hala, sumrag ka. Agyamarak na. Aywan, adto itin supot ko amasida. Nay, naggapuan da ito ngay. Ija balay damanang ko. Nagpaskenda nga min. Iso anag isuputak mo tan ay ti para kada kayo. Ay, ayan ka din ni Tinang nana. Ay, ada ijay silid da. Mabitlaan, taaya ba? Imbag ta nakaumay ka manan, boying. Huwag Tinang. Intuludan kayo iti sidaan nyo akarne. Ay, agyaman nakaboying. Nakababain paikit din kan ka. Si kakit di mat. Anya ko matipagbainam ngay. Di ka agbabain kanyak, Tinang. Nakadungdungo ka ngamin unay kada kami, boying. Banag apakaragsakak la unay. Boyeng, agdamagak manan katsapay ko matadikan aglibak pay. Ammo kon ti damagam manang. Nupudno nga danobyak. Ay, ibagak malangan kag paiso. Uwan, manang, adan nobyak. Adama ilagayam. Nga mapay nga iliblibak mo pay lang kadananang kantatang tikad dat nobyam. Di mo pala ibagatag paiso. Saan pa nga ita manang? Basta di mo pala ibagbagat. Sa anak pa'y anak kasagana. Orayak ti umno apanawin, apanangipudnok ti amin kadakwada. Apay, buyeng, kasla burido kamat, barok. Kwa, nananora, adalang pampanunutek. Pampanunutem nga. Ti may papan kada kami iti anak yun na. Naamuan da kami nan iti balay nga adan nobyak. Kaya't da am mo ni Tinang. Ay, katsi ka, ano nga ipasyar mo dati nang ije balayaw. Tanay, kasla magagaran dyan anak ko makamaam mo kadagiti dadakkel mo, baraw. Wento na. Saan pa'y siguro nga ita? Boying, kaano ngay ayam amunak iti pamilyam? Saan pa'y nga ita, Tinang? Adan tulat ta panawin. Apay, adda ka di parikot, boying. Awan? Basta isaganaan ta pa'y anay bagday ta. Saan ta kumabigbiglaan ida? Nay, magbusbusinan ni payaw ka. Mapan kami nagbiyahe. Panawan kay manan Tinang. Sige, agan-anad ka, boying. Tatang, adda namuak may papanitinobya ni Buyeng. Ha? Anya ka din na ita, Rita? Balo ka nun sa mo, nobya na. Anya? Balaw? Amo ka din ninanangyaw, anak kao. Saan pa, tatang? Da kayo pala nang ibaga Tani, amangan no agungat no maamuan na. Punkan tayo pa no pudno no saan? Adda kami nanang. Kadwak da Tinang. Nobyak. Tinang, iso ni nanang ko. Agmano ak nana. Sige, sumrag kayo. Agam, adamot kadwayo nga ubeng. Kabsat mo ka di balasang ko. Wano kaanakam. Anak ko, nana. Anya. Apay nga'y asaan nga imbagbaga ni Buying abalo gayam tinubyan na. Nanang, relax. Agtanang kayo. Kababain. Amangan numanggag na kayo tinubya ni Buying. Nagado amabalin na nga armon. Dayjay pa'y, ay anyamot taon. Saan nga pampanunot ti kabsat mo, Rita? Nanang, ay ayatek ni Tinang. Iso tinakarik na ak itipod nung ayat. Di kag pampanunot, Buying. Nagado ababalasang dita amabalin mo nga armang. Dayjay pa'y mo't abalo tinapilim. Lusyak, awan parikot iti dayta. Suportado akin kay tanyaman a desisyon mo, anak ka. Basta pakaragsakam lakit day. May sakamot asaan nga agpampanunot sindong. Bakit? Anyat mabalin mo nga no iso ti kayat ti anak ta. Madlaw mo tanasingpot ni Tinang. Tatang, nanang,
Nasingpot ni tinang kanyak, kan ay-ayatan nakmo. Kasanulaang ang tibiyag yun to, Boyeng. Di mun to pa'y kabailan apakanan tabagim. Nangala ka pa'y laang mat itidwa apakanam. Sapay nakasadsadot ka. Agbalbaliw ako, nanang. Di kay matanagan, taggagita ko na kanayaw. Ala, di mo ikan kano ni nanang, Boyeng. Gagangay laang tikas jajar na, tanakla atla siguro. Di na ngamin pagarupan nakaskan ni tinang ti inaram mo. Awan mo't ngamin ti makita aparikot iti day tamanang. Ti mutlat kaadat anak na, kan ti kinabalo na ti ibagbaga ni nanang arason. Kat no siyak, maawat ko mo't ti anak ni tinang. Nakasagana ak atumakdera may kadwa nga amana. Wen, awan problema iti day taading ko. Iso pa atid dugam pa iti pasensyam ka ni nanang. Makaamiris to mo lang day jay. Bakay? Apayan, nagadayaw ti turong lang iti matam. Akasla naunag ti pampanunutan. Jak pa'y maaklon tinubyan ni Boyeng lakay. Bayam ka din ti anak ta. No, anyaman ti plano na iti biyag na. Kena ko na naman ngagbalbaliwan. Madanagan aklaang lakay. Ta mga nudi na kabailan abyagan dagiti agina. Apay, awan pa nagtalagmaw kani Boyeng nga anak maw. Adamot kit di alakay. Likli ka mga men tag panuno titisan na nasaya at bakit. Anya ti amaw. Ang mga no agbalbaliwan nga agpaisaw. No kasta, plano yaw ti agkalay sa kantinang biyam, Boyeng. Wan ko matatang. Ay, kano nga ron ti plano yu apa nagkasar. Inton umay abulan ko man ananang. Uray simple la akasar. Tinapatag, makapagsimpa kami. Kano kasta ti plano yu akot makaamu kayo nga ron anak ko. Mayat kami kinitatang mo dita. Agyamanak, tao manugot kayo nga ikasar ko tinobyak na. Kat isumot ti kayat mo. Awan mabalin mi Basta ti karima anak ko. Agsingsingpot kan. Una nang, promise. Nanang, da kayo pa lang ti makamo iti anak mi kantinang Tamapan kami pa ijibangkang talagpasan min ti agmulay tinatang. Ala, anak ko. Sana balay, tanasingpot ti anak ni Tinang. Kun nakaayayat. Naglabid gayam nga ubing. Uray saan amawa-awatan ti bagbagan sa ulat tasaw. Wan nga ron. May kawa nga ron ni abalayan niyo. Taawanan ijibalay da ti apu ko na. Nagbibong amin nga ubing. Agas ti bambanog ako nada. Tinang, pasensyakan no anyaman ti na ibagbagak iti kalabas balasang ko, wan. Idilaang dayjay, saan itan, tanapatag kayo umatan kada kami. Awan kanyak dayjay, nanang. Lipatan yun dayta. Kan gapukan ka, nagbalbaliwan to'y anak ko. Gimagatan, saanan akas idi. Papanan na ngay, no di agbaliw, nanang. Sapay masikuga kun. Ha? Agpaiso? Ay na! Adan ading ti anak mo. Ay na, kaslanto mo la ko maiti anak mo kabibo ti ipas ngay mo akabsat na. Ay na, di ka nga rodon ay agbambanog balasang ko Agawid ka adagaw, swan. Wen, nanang. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Umaya man, kabagi siya nang. Nay, kabagis karya, si kamot gayam. Umayak ag bakasyon, kabagis. Ay katun ala, sumrag ka. Agyaman na, kabagis, ay na. Umaya man, ag-relax dito yung balayaw. Masurunak iji lugar tayaw. Adaw ti kalabang ko ijay. Na,
Apay manen aya. Masuro na kadagiti na apal at tao. Padaksindak pa yan. Gapo iti apal da kanya. Nagalas ti aramid dagiti at tao. Di lang amin agmarmarites ti amudang aramidan. Imbis ajay la kumabiyag da ti pakibiyangan da. Sa amay tatila pakibiyangan da. Anya, asino da aya? Hay, basta amin da. Awan pa'y limpyaw itan iti lugar tayaw. Pasig da aminan aman nakibiyang. Iso adito yak man pa'y labalayaw ka ba guys? Ay katuwan awan problema iti da ita ka ba guys? Mapanakaon, siya ng bakit. Inakagpasadan. Okay, tutoy. Aganad ka. Tay kiss ko ngay. Wala. Ay, hanggang makauray ka kaday. Adamon at talaga goodbye kiss mo kanya kahit. Mwah! Nga. Masapa ka nga agawid Wayne! Ay, anyat kayat mo pasalubaw. Sumay, fishball, siopaw, window kikyam. Kumpurmikan kan lakay. Kayat ko amin. Basta masapa ka nga agawid. Tasapaag ta agluto iti pangrabyan tayaw. Sige nga raw. Mapanakaon. Bye-bye! Napanan ni bayaw ka ba guys? Wen, napan man nagpasadan Nalailo mo ni bayaw king kanya. Manang siya na. At dapay pakiskis na no pumanaw. Ay, wen ka ba guys? Uray no sumangput dayjay. Agkanaklat. Nagkasat kamiten ka ba guys? Nakatumpong ka itinasingpet kan nalailong asawa. Day tamet ti pagyamyamana. Tasaan na nagbalbaliw ni tutoy kanya ka ba guys? Iso nalaan ta, awan anak yaw ka ba guys? Sayang, di na maiwaras ti kinataer na. Ay, wen nga rod Ang ayos lata. Naragsak kami lata. Mait nga oray saan kami anaparaburan iti anak. Sa bagay makidi Ngayon, kasanaw no ada mapututan na sa balay manang. Agungot ka kaday. Ay, wen Apaek ang mga nusinaak pa yan, karya. Manang, aday bagak maipapan kinibayaw tutoy. Ngam di mo ibagbaga asyak tinang ibagaking ka Anya dayta, kun naggapuam aya. Naggapuak iji plaza, napanak iji paradaan, kaada nakitak manang. Nakitam nga? Ni bayaw tutoy, ada kadwa na babae nga agmirmirinda iji jeep na. Anyat meriendada. Pisbol kan kikiam. Anya, pasahiros na siguro Imposible. Apay nga rod nga may sa abaso di inumanda palameg. Agkabaso da. Anya? Ay napaliiwom di asawa manang. Ang mga no agin lalailo laking ka. Tapno saan amadlaw ti madingar aramiden na. Ngamnay, ulitak. Di mo ibagbaga asyak tinang ipulong king ka Nga uray anya ti magpaspasamak. Sigay ka ba guys? Di ka madanagan. Sigay, tapalot po tagtuman ti asawa. Anya at chicks ngay bagbagambet. Aya. Adaya chicks ka. Awan. Asino nga raw di kadwam amang mangan iti fishball kan kikiam ije paradaan. Baseball kan kikiam. Ay ni. Si Bastiana dayjay. Naggindan kami lagi matang iti merienda may. Gaputa agarbes. Imunag kami ijay-jay. Kinsan mitlaada kami, ti adda ijay-jay. Ado kami. Naira nalaan nagabay kami. Wala, ngam apay amay may sa abasaw, ti pagin inuman nyo iti palamay. Anya may sa... Ay, daytan ti palso adamag. Isulang ti iminom iti palamig. Jak imin inom. Jayag paisaw ti bagam. Paisaw iti bagbagak. Asino ay ati nagipulong kan kay tinayta. Basta, jak kayat nga ibagato toy. Palso dayta nga ipulong daken ka. Kasjay ti rumbeng manang siya na.
Si taem di asawam. Kung uray ka sa no ti panang pilit naking ka. No asino ti agipulpulong. Di mo ibagbaga. Tapno agidano naktumanan king ka Ay, maditirik nak itinaamwak karya. Ha? Saan nga agar arami daya si Bastiana? Tano ag kamkamalay balik tadak jay ulo na. Nakaro ka gaya mga agimon manang. Ay, wala. Ha? Numaaktuak nga babae, ang piyang-piyang tilangit kandaga. Ang gulo Maiturid mo nga ta nga sinaan ni Bayaw, no bilang laang manang. Ay, katun na. Papanawag dito'y balay. Aw, talaga? Wan, iso asaan nga agar aramid daya tutoy. Tadyak kayak ti malukluko. Agkapi ka, Bayaw? Adayan na pudot na danaw, ipag. Kaada nagluto Taamok akas to nga oras ti panagkapkapim iti malam. Ay, sige tamang timpla akman garaw. Saan ang sakon, Bayaw? Anyat timplam aya. Sweet, very sweet, wino medyo sweet laang, Bayaw. Ay, not so sweet. Okay, napait, wino medyo napait. Ay, medyo napait. Bayaw, pakikugkod mo man to'y kanawan alegs ko. Saan pa'y ngamin anang magaantoy cutics ko ka? Diyak pa'y mabalin nga ikudkod to'y imak ta madadaal ti manicure ko. Ha? Ay na nagkatul, alan abayaw. Pakikudkod, please. Sa dino Ay, na. dito'y abanda. Dito, bayaw, dito. Mabit lang araw taala at sa gaysay. Tayo suti pang kudkud ka. Daytoy. Aday ta, nakudkudan ay. Gatanga mo to'y do abalkot adaing ko tatatutoy. Wano gulpyum to'y liman. Ay saan? Aduunay. Husto day tadwa, Olivia. Sige nga rod, tata. At bayad ka. Keep the change. Ay na, thank you, tata. Umay kay tumanin lakwan, ha? No problem. Basta si ka, Olivia. Hay, si kaya babae. Ada pa naggustong kinibayaw ko atutuyan niya. Ha? Ala, anya ka din day tang ibagbagam, nana. Agindidi ka pailaan. Nakadkadlaw mo ag-crush ka kinibayaw ka. Apay, awan asawam. No awan asawam, saan anibayaw ko ti pagdiskitaram. Agbain ka kumamad Adda di kapsat kong asawa na. Nagado di dati pagpaarumam. Di pa'y bayaw kumay. Ay, sige, labsan ka pa'y, nana. Jak mo dagitang ibagbagam. Ay, siyaws manang. At ti paam di asawam, itikas di nga aramidin na. Agasaw, makiginggin nantil iti dayjay nga Olivia. Aglablaba ka ngamin itay, so adi mo nakita. Nakadkadlaw nga kursunada ni Olivia ya asawam. Kumanataw ang makisarsarita kin ni Bayaw. Kin ni Bayaw mait, kaya na, ay, masurunak ang makakikita. Anya. Kin agasam dayta. Saanan nga inala ni Bayaw ti sukli na kin ni Olivia. Anya nga iti kayat asawon dayta. Nagdaktal sapay ti sukli na. Impadawat na laang iti dayjay nga Olivia. Anya pa iti naramid da. Nagginggin nantil da nga raud. Ngamnay, no si taam ni Bayaw, di mo ibagbaga asyak tinangipulong king ka nga uray anyat mapaspasamak, Wan kabagays. Liklikam man ti makiginantel ka dagiti babae tutoy. Kagurgurak ti kasta. Kano sa anak mit makigingkin nantay. Tiko nam, jak nakita ti estalyo ang nagsarita kin ni Olivia itay. Mayat ti kinatawaya. Na, pati katawa, dati say. Anya kumano ang kinatawa ka, may. Normal mo ilat katawa, may. Saan kami mit ang nagginante? Ay, basta liklikam ti makisarita iti dayjay nga Olivia.
Tanakad-kadlaw nga da pa nagkurso na danakan ka. Ay, pagan ano na kumami day jay ngay kaya ko. Di katawanan na ati kurso na daan na. San asya? Basta ramidom ti bagbaga. Liklikam ni Olivia. Period. Naimbag nga oras yaw, nana. Adda da tatatutay, kinana siya nang. Awanda, apay aya. Ay, adda ko maibagamay. Ayat ibagayaw, tasyak to timang ibaga. Alaan mi kumaidaan ninong, kun ninang minto nagkasar kami. Sige, tay ibagak taw. Ay, iso na lang, tanalipata mo, tay full name ni nana siya nang. Ay kwa, karidati usto anagan ni manang ko. Ay, kasta ya? Wen, karidad. Sige, tay isurat ko ti si bubukil anagan ni kabagis ko. Kastamit tin ni bayaw ko. Ngam tay apelyido ni kabagis ko, idi balasang ti ikabil ko tay isupay lat usaran na. Ha? Saan ka nagkasar ka ni Tata Tutoy, aya? Saan? Ay, jak mo gayam. Basta di namot usaran ti apelyido nila kay na. Ay, sige nga rin na. Tapno maisurat mi iti invitation card. Sa kami tog sublimanan. Tapno maibagami kadakwada iti personal. Sige, tay isurat ka. Uray di kay to agsublain. Tay bagak to kadakwadan, baraw. Ay, alaman nga raw. Tama nga no, makumikom kaminton iti masungad nga laldaw. Mala, agyamang kami na. Bayaw, agninong kakano inton kasarda duminay. Ay, saklaan. Duwata, bayaw. Anya? Datamat ti pinagpartner da. Ha? Manang, bumulodak man iti badom. Takurang matay bado a binalon kon. Nukasta, saan ka pa nga agaway, karya? Saan pa'y manang? Dituyak pa'y laeng. Tapno matulungan ka kadagiti trabahom dito'y balayaw. Ay na, awan pang swilduken ka kabagays. Ay na, saan a problema dayta? Diyak maagdaw-dawat iti swildoking ka. Basta kaya't kulat ti tumulong. Tinapatag, manganak iti 3 times a day. Mayatin dayta. Alakot, si kati makamaw kabagays. Sigay, ipadawat kong dagiti daduma akawaskaw. Diyak matlaos usarunan dagi jay. Ay, agyaman manang. Kanuan gayam, adda napintas abistidam. Tay mabalin apang ninang kuma. Apay aya, pangusaram kabagays. Kwa, agninang ngaruk kanu. Siyak mati partner dakin ni bayaw nga agi-sponsor iti kasar. Kasta aya. Madamat kidi tay extra abistida. Naminsan ko lang nga inusar. Ngam napintas day chay. Inukasta, di ka umay iji kasaran, bakay? Saan, tasaan mo't asyak team partner daken ka nga agi-sponsor. Mas dawak mo ngarod ka dagi ngagkasar. Di magkabagis mo tim partner na kanyak. Ala, mapan kailat. Masadutak amapan. Diyak ko mamapan. Hanggang kababain bait. Mapanaklatan Agawid akmit laeng apaman amalpas ti kasar, bakay? Pare Tutoy, ay nakumusta? Ay, pare Juliana. Si kadaykan? Ay na, pimbintas kin imubing ka. Ay na, thank you. Nauray matsika, timar kamat. Ay, kapin anong tagkasar? Kaanakak ti babae. Ay, kastaya. Ay na, nabayagan dito nagkikita. Ay, wala, agtugaw tamampay dito Tagin niliw ta kumaray. Ag istorya tamampay. Uray ta nalpasin ti kasar. Sige, kumpare. Ay na, kat ni kumari siya nang ay, kumusta? Ay kinasaya mitlata, maray. Adday je balay. Ay na, kaili ko mata na makita kan makainistorya ni Marisyanang. Ay na, kabagays. Ni bayaw tutaw, ada chicks na isi kasaran. Asinaw. Ay na, jak am-amaw. Ngam napintas abakat daygay. Naglailo da nga istorya. Agin in naperdapay. Kan pasaray sipatan di babae ti abaga ni bayaw.
Anya? Dahito man kita am tila dawan da. Nakatalikod da. Ta itilikodan ti nagpitsura. Ha? Sino nga'y day ta babae? Chicks na nga raw. No idinalpas ti kasar. Isuda ka na yun ti nagsarsarita. Intugaw da iti may sasulay. Nagbayag ti pa nagsarsarita da. Ako namlan na iliwan da iti tunggal maysa. Anya? Malagrubat ka. Taing karautan ida kabagays. Maditikas di nga aramid di asawam. Laklakayan at chikbaw. Jakmet kayat arugitan na ti ulom Ay, urayak ang makasangpag, takasaritak to dito'y balay. Mabainak ang mapanichay. May mayat no sungatom ida adwa. Agruam da. Maditikas di nga aramidin da. Ay, apaw. Sige. Kuyugan nak nga raw kabagays. Dagijay dan ni kabagays. Kita amanay. Duduada ijay suling agsarsarita. Payman? Sige manang, sungatan. Ipungot mo ti babae. Agsagana ka si kaabakal. Maipungot ka itan. Aga-agaw ka iti asawa. Balang kantis kayong agpapada. Ay, kumari Juliana! Naglukaw. Naging narakop da mutan. Ha? Anya mutan? Kunaklano aggubal dan. Ay, agam amuda magayam. Makapasurumot ti kastoy. Agawid man langay. Papanam karya. Agawid akon ijay lugar tayo manang. Nauma akon nga agbakbakasyon. Apay, adda di mo nagustuhan kada kamay kabagays. Awan, mailiw akon ijay balay. Kaya't kun ti agawid kabagays. Agyaman na kadagiti impakpakan nyo kanya. Sige, jakon agpakada kinibayaw. Pakibagam tulatan manang. Sige, mapanakaw. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax.